nentang mino kes na ni kok sa anti fake news naga bipul statement naga bipul wrong nai bipul wrong nai tabo bipul no wrong nai bipul no wrong nai big statement ba sha anu sabai ta news tayo even ni mung she ko nang ki David Muras nang tatal ni nang pula isim David Muras nang kul ko angai di pas do mani against nang khlai to yada di basa kham da ge ron mani amon ke bo bi use khaya ta orang nong no ini kaya di basa basa la dan ro mani abo bo use khaya ta bo ini bawa is buku kaya sia wala na kabo ulo na puro da kaya wala sia ta kuja din sia ko ta dora te box abo use khaya ko ai ini ta ga de kaya ko da ga thana ni puro kaya wala sai mau ya ke ta ku ya to ga use kaya ya ko ni mung ke ta mo bipul bipul depor mo na eh no Ang kering siang lang tomakan. Ini karan pinang pai efek ini nih. Arong teka rajas kurang neng, arong teka angkung mo kota masaya. Karon আপনার মতো এমডিসি ইএমদের টাকা দিয়ে ত্রিপুরা নিউজে চলে না। ত্রিপুরা নিউজে চলে নিজের সৎ কর্মের পয়সা দিয়ে। ত্রিপুরা নিউজে আপনার মতো দালালি করে চলে না। even ang tiket ni bagi khlai to mo tiket ni bagi khlai to mo nung da khlai tong sa sam ni tui nung ti prasan bagi tam ka ham punung man kha nung ni bui ka ham punung luzak no nung ti ano tiket ni bagi hai ka yes ang David Muras nung logre ka 100% logre nai nung kuno jinai kemia it's my birthright কত বছর হয়েছে আপনি সাংবাদিকতা করেন? প্রমাণ দিতে পারবেন? মাস কমিউনিকেশন কোথা থেকে করেছেন? দেখাতে পারবেন? প্রশ্নটা আপনার জন্য আমরা ছেড়ে রাখলাম আমাদের পেজে। আপনার যদি আপনার সৎ সাহস থাকে আপনি মাস কমিউনিকেশন সার্টিফিকেট নিয়ে আপনার টিভি চ্যানেল কোন নেটওয়ার্কে চলে তা নিয়ে আপনার সালাম। আমাদের টিভি নেটওয়ার্ক এনএক্সটি তে 127 এ চলে। যদি আমরা যদি মিথ্যা সাবিত হয় আমরা বন্ধ করে দেবো আমাদের চ্যানেল। nung usga no phaine buska ka nang TV channel phai mani nung ani sa most dunia ani license number naini da boyer ni boza ga mass communication ni sai tong lachia da nung TV channel ka tamang khaba anggo X TV channel no ani tini rang kri ang phansoli miya kemuriya ano ti pramo thabrang riya na BJP burang riya kemni rang na ya nijini phan bai dongo TV no chalok tongo social media no pipe song norok puilan simi video nai tong ke norok saimar khana je bipul deborma kok samani te chini dongor TV channel chini jacob kok samani te kisa channel ke Tripura News 8 ni aron chief editor rajesh Tripura je kok samani so o jaga wo chung clear khlai chung ma bujlainai oro sabuni saya main ke chung abo tini wo chung salainai o jaga wo puile sang sana mo sungman hingke obo je kok bangle mani duita channel dui yango dongo TV channel bai Tripura News 8 a duita channel media channel borok je duita channel kok bangle man karon kaisano borok nang David Muras Singh Agartala to Delhi pedal yatra thangmani tui bor kok bangle maningu tei abun kesaro hingke roksa bipul deborma boni kesaro hapaika so o jaga wo tabo bipul deborma tini kesaro hapano bo joton slai main kha tini wo o jaga kok bangre thani wo duita channel ni bisingo tini wo puila sekang ang sanam musungo dongor TV te Tripura News 8 a duita channel no kok bangla sekang je tam sanai puila sekang Tripura News 8 ni kaisa dong channel bo ko tam sikamu chini bipul deborma no phone tui interview na ka aboni ya gulo bo je hainu hai te waisa bipul deborma video khlaioi interview ri mani dongo TV o chung lukha so o jaga o hai joto slai main ke bipul deborma se tini o puila sikango bipul deborma no jokhon te phone tui rajesh Tripura News 8 ni rajesh Tripura chief editor bono interview na prongke bo a jaga o kisa chung lukha David Muras ni tui kisa negative kok samani phiaba aboni yagulo ke haina hai botise nukjagoi mukhamai nukjagoi
dongo TV channel lo phai sasakpa je obahai Rajesh Tripura nung obo khaimani hamliya obo samani hamliya hini boti phai sapka beba o bini kok samani bisingono tini o duita channel lok tini kok banglainani nangkha obo sang sananayo so o jaga o clear ke chung saimana muchung kangke tini o Bipul Debormano bono kaham ke chung kok ma sungnai bono kaham ke kok ma sungnai bo je kok samani abo sabuni bukha ko thami bo kok samani ingkha bini kok bai tini usu kok banglai thanglaika o jaga ang sanam muchungo serai klaino chini dongo TV channel ni Sir Jacob bini ang nani mani bini kunu kaisa majara kuroi tini o Bipul Deborma bini bisingtui interview na hoi bo kok sapaika just Bipul Deborma je kok samani no se bini channel lo tini bo upload khlaio phiaba o je puro upload khlainani ungo jorao Jacob Deborma Tripura News 8 ni je Rajesh Tripura no ekdom respect riu kok samani ang munukha ekdom respect riu kok saobo tamni kok sangke ani kaisa good friend oba hine bo kok sawi dongo bo just Bipul Deborma ni je tam sanai bin je photo je video photo obo just bini channel lo phunumani singo phiaba abon tuyoi react rikha sabo react rikha ke Tripura News 8 ni Rajesh Tripura onek kaisa kotoma ke news rikha react rikha o react ronke asuk tam sanai ani je personal ang sanai asuk react kotor react sakhamu phiaba tini o chini dongo TV channel ni chief editor hinsanai Jacob sir bo belakhen dukon ang jakha tamni ke chung saimano ang bo already dongo TV channel belakhen hamjago chini Jacob sir no belaikheno bo bukhabai Tripura sani kokno bo cheru te Tripura sani kokno sau bo khoroksa media channel phano bo media channel ungan sikang bo Tripura sangoi kok sau bini channel tabuk chini je kok borok channel bisongke ang sasnai number 1 hin sasnai tani ke bini slai hoito ba tamsani subscribe bangoi mano phiaba bo tini media ungphano Tripura san bogoi bono joton slai kok sanai ungo abun bogoi je tabuk duita channel bisingo bai kok banglai tonglaimani main gange sabo main gange Bipul Deborma bini statement kaham ke nahan nangnai tamni ke obahai je kok banglai man belakhen saya tamni ke ayango Tripura News 8 ni chief editor je Rajesh Tripura bo chini Tripura sano yango dongo TV channel je chini Jacob sarbo bobo chini Tripura sano abun bagoi obahai kok banglai tongke chawo so o jagao ang anje bukhani kok sanai angke chini dongo TV channel jago samnang belakhen hamjago Tripura sani kok bo belakhe kaham ke subai sukrubui kha nangoi bo kok sawo ingke obo sun kok sanai jotona hambai Tripura saik lokto